Festival Nagaland pra ase na. Acha. Aro moikhan tu student moikhan tu Bokonjo banana chutu fundraise kuri ase na. Okay. Printing press office khulibole na. Ote amount tu 200 asile, apni khan para extra dina support kurile bishi madad hoise. Festival Nagaland pra ase na. Acha. Aro moikhan tu student moikhan tu Bokonjo banana chutu fundraise kuri ase na. Okay. Printing press office khulibole na. Ote amount tu 200 asile, apni khan para extra dina support kurile bishi madad hoise. Etu ekbar dikhai di book tu na. Plain notebook ase. Ini front tu, front tu. Ki ase koisile etu? Calculator aro time wise. Acha, apni khan ki pra ase koisile? Face Work Nagaland. Work Nagaland na? Acha, to apni khan kiman jon nishina ase? Alag bi, alag jaga te ase na. Acha. Moikhan didi tinjon ase. Oh, hoi? Okay, okay. Chalo, thik ase. To kiman dibo koisile? 200. Chalo, tu etu rakhi dibi de. Thank you so much, sir. Okay, thik ase. Aro iman kiman rati te bohe, kiman rati tak bohe ase apni khan? Nai, book, bibi, book olop bishi ase na, bibi. Oi, deri nakuribi. Etu rati te maiki khan chukri khan bhal nai na? Mota ase nai koisile? Mota ekta ase. Ase na? Oi, hoile bi deri nabohibi de, bhal nai na? Chalo, thik ase, apni khan etu enia book bi karne moi loi di ase de. Chalo, take care. Bye bye. Happy New Year. To eku nakobo, etu khali mute rakhibo bhabisile, hoile bi kobole ulai ase. Moi yate tel dalibole rukhisile, to kunba students khan ase kobo pare, etu Face Work Nagaland koi ase. Tahan pra etu, ki koi, tahan duijon tinjon ase, tahan alag alag jaga te buhina etu book khan bika ase koise, tahan ki ekta fundraise kuri ase koise, etu laga te tahan pra book la dam tu 200 ase, hoile apni khan etu la opor te kiba add kuribo mon jaise koile apni khan add kuribo parise, etu karne etu ekta book loi dia la ase. To bishi morom ase, rati te ena chukri khan buhi thaka tu, din te hoile tu eku nohoi, rati howa para olop chinta laga la. Aro apni khan bi ena rasta te jodi ena log paina, moikhan Naga manu khan ena hosa la bi ena kiba kuri ase koile tu modot kuri dibi koina apni khan ke koi di ase.